Don atum, alam abangke pini abangke neli Facebook along a-content aputhaksi neli mane nanglitum aphan nangthan ponji. Anuttin akorte ingjir atum ta Facebook ke use bomlo, lapen reel hai selamlo, video hai selamlo, tangka poisa kelong atum ta dolo, ta kelongle atum ta dolo. Sitame ladak anuttin akorte ingjir atum ta chini nangji. Video selamlo pulote ko-ansi tangka longji ma, lapen ako ko-an a-views pensi dollar kelongji ma, laso aputhaksi pini ke nanglitum aphan Facebook a-video aputhak, reel selam ke aputhaksi pini abangke chingki chethan nangpo. Pi apot ma pulote ilitum Facebook along le klem sitame ilitum tangka abang hedi kelongdun, kejoi kema, kesung krung ma pulote labangke anuttin korte ingjir atum ta chinilo. Sitame ladak anuttin atum ta chini nangji, isi a-video jongsi ilitum selamlo pulote dorok views hedi, ilitum views jongsi ave pulote tangka longledet ma dei lasi. Ko-an a-views pensi ko-an a-dollar kecheman ma pulote neli ladak pura neli phone along hedi kachetok dolo, neli ladak mane la neli hedi isi a, mane pura la neli Facebook hedi, neli Facebook la dorok ko-an an la ke-monetize tang hala ekta channel abangke, Facebook page do neli hala kaprek kaprek si kaplo hadak abang hedi, isi a Facebook page along abang neli monetize hadak poisa hedi asap sap so kita neli longdun bom. Sitame la non ne use bom Facebook abang hedi, kaprek Facebook page abang do neli kaprek kaprek do Facebook page hedi. Lasi alam abangke ilitum jongsi Facebook alongsi video selam pulote dorok long video ansi pure reel aphan lagi. Nanglitum mane Facebook anuttin atum ta use ma dei lasi sitame ajat atum abangke chechinine, ko-an a-views pensi ko-an a-dollar keman ma pulote dorok reel aphan kali, dorok reel ta chini nangpo, ladak long aphansi ne non abangke pudampo. Jongsi 1000 a-views jongsi long pulote, 1000 a-views jongsi long pulote ko-an ma, 0.01 dollar. Dei, apai mane jo 1000 views dei. Anke itum India currency ke ko-an ma ke 0.79. Pulote 1 toka ta lele. Lalo ma dei. Anke 10,000 views. Jongsi 10,000 views lo pulote dollar ko-an longpo 0.09. Anke rupees abang longpo 7 toka. 7 rupees point 91 rupees, 91 paise. Anke 50,000 views jongsi long pulote ko-an ma, 50,000 jongsi views long pulote 0.47. Anke India currency ko-an ma, 39 rupees point 57. Anke 1 lakh dei. 1 lakh views jongsi longlo pulote ilitum ko-an ma longpo 0.93 dollar. Mane 0.93 dollar, mane point dokok ma dei aphrang ke. Anke itum India poisa longpo ko-an ma 79 rupees point 14 paise. Anke 5 lakh a-views jongsi long pulote ko-an ma, 5 lakh a-views long ke ilitum longponpo, labangke America dollar si chemanpo, 4.66 dei, 4 dollar 66 paise. Anke ilitum India currency ko-an ma ke 395.69 paise. Anke 1 million atum abangke ko-an ma, 1 million atum abangke dorok 1 million pulote ko-an aphansi pupo, 10 lakh. 10 lakh aphansi 1 million pupo. 10 lakh a-views pensi, 1 million pensi ko-an ma, 9.31 dollar. Anke India currency ko-an longpo ma, 791 rupees point 37. Lahenlo don atum, lasi ilitum chini nangji, ilitum ko-an ansi tangka Facebook along tangka poisa kedo ma, kave ma pulote ilitum nangli 1000 views palong aphan ta nanglitum penang an ke kam klem nangji. Pulote choipo ma dei, ilitum Facebook keklem pen itum ale masi ave. Choipo tam, kam chepave sera ta. Ilitum reel keselam, reel ke la-an ta soselo. Jongsi long video jongsi 1000 pen a-views pen jongsi 1000 pen views jongsi 0.01 pulo choipo ma dei. Nang matha ta ke short video ke dei. Lake nanglitum ning chibi noi, short video jongsi nangtum reel selam pulote lake nangtum 5 lakh a-views pensi nangtum 1 dollar ave long lake. Lake nangning chebi melo, lasi keklem pulote ilitum chini nangji, lapu klem tap tap klem pun kechokche, koson pensi dollar kecheman ma, ko-an pensi, ko-an a-ways pensi dollar kecheman ma, itum la-an a-dollar longlote India currency ko-ansi longji ma, ilitum ko-an a-video, ko-an a-minute kemonai si keme ma, lata matha nang. Long video pulote itum ko-an ma, 3 minute, 4 minute, 5 minute putame, ma 6 minute, ma 10 minute putame ilitum lahai chini nangji. Lapu pine video salam lo jok chok chokche. Lapen ko nangtum reel salam, arnisi angbong ke ta reel salam lo tum. Lahai ta chini nang. Jongsi ilitum lahai chinine pu aron atang chinine pu Facebook noi, YouTube noi, tangka poisa ke lake nahok ta pilo Facebook name, YouTube name, lasi neli nanglitum aphan nangthanji alam ke Facebook aphansi poisa ong ma, YouTube si poisa ong ma pulote lake nanglitum la neliphan comment nangpinoi, neli hedi, non prapjin pen nanglitum aphan nangthanpo, koso along mangsi tangka ke-ong ma, Facebook ma, YouTube ma pulote lake neli nanglitum aphan nangthan lappo. Lasi non abangke nanglitum la Facebook, nanglitum la reel salam do, mane video salam hedi, lahai aphuthak si neli non abangke nangthanlo. Ilitum tangka poisa ko-ansi kelong ma, ko-an a-ways pensi ko-an atangka kelong ma pulote nangtum pura neli nangthan laplo. 1000 pen 10 million an pulote nangmatha nang. 10 million ke kepalonglo ke komso kali don marli atum lake. Ilitum kejoi ke pensi 10 million a-ways palong kali, 10 million palong an pulote ilitum matha ta ladak ko-an ma, 10 million palong aphan ke 93 dollar, 93 dollar point 10 pulote India currency ko-ansi longpo mati, 7913 rupees point 73 rupees. Pulote ilitum matha ta nang ke 10 million palong aphan nang un bhai. Nephan nangthan ta comment along jongsi un pulote. Mane itum 20 lakhs. Dei, 20 lakhs ansi pun mate alam ke. Lalo. Ilitum kelong siturok la-an abangke. Aphem isi isi a-video abangke total la itum chiklo jon 28 days aphan kelong he. Sitame isi isi a-video ke di mane ne 20 million, 30 million kelong aphan abangke siturok itum Karbi pen ke alam abangke lalo. Lasi nanglitum jongsi neli channel si subscribe ke subscribe nang, lapen ko nanglitum jongsi neli Facebook page ta follow nang, follow nang. Lapen nanglitum lason content abangke nanglitum aphan ora nangthandak nangthandak abangke nanglitum majut along ta nangtum them longlelang, la neli content alongsi nangtum theklongji. Facebook along ke ko-an tangka si, ko-an a-dollar pensi chemanji ma, YouTube along ke ko-an a-views pensi ko-an a-dollar chemanji ma pulote nanglitum la neli YouTube channel alongsi nangtum thekpon longpo, lapen ko neli kaike ladak mesen mesen content si nangvanpi, pi apot ma pulote keklem kedamlo pulote, mane klem pame nangji, dam pame nangji, chini nang, aron atang chinine pulote, choi pumde pu klem tap tap klem group group ke. Itum time chepa-waste nangne alam abangke lasi. Ajat akam le klem pame, chini pame pensi klem nangji, ahok pensi klem nangji. Konane photo, konane pu thaidun le majok chok nang ho. Konane hala amuk to ahem konane chebhong ma thai le majok chok tang ho. Konane hala dak bang gari chingkoi ma video tulidun ma upload chok, lahai ke content ta kali, angko lahai ke me ta meme, angko lahai ke di ilitum aphan lahai mena along la mane kopiloma, itum society along di lahai ke akimi ave alam abangke lasi. Itum jongsi thek nangji, re nangji, chini nangji pulote mena content si chesalam nangpo, lapen ko chini pame nangpo, Facebook koson pensi itum tangka kacheman ma, lahai ta chini pame pensi ilitum klem dam nangpo. Klemlo pulote ilitum ala kali dolo. Poisa ave aphan ni Facebook ta poisa do, sitame la-an tangka ke-ong ra kali Facebook abangke, sitame neli nangtum aphan pura ke nangthandak dolo, sitame neli mo kaprek ako arnisi apor mesen songsi nangthanpo, ko-an tangsi tangka poisa abangke Facebook along ke ale kedo ma kave ma pulote lake nanglitum aphan neli mo next a-video si nangvanpipo, pini ke la-an lo. Jongsi nanglitum jongsi lason content jongsi nanglang berji pulote neli abangke mesen mesen content nangvanpipo, lapen like comment nangtum tingni nang, lasi pini ke la-an lo, dome tame, kardom.